Ԥсшьара ҳәа ашьхарахь шәхалозар, агәалаҟазаара бзиа шәхашәмыршҭын, уи ада шәымшқәа баша мшны имҩасуеит. Ауаҭара, зегь ыҟам аҭыԥ. Шәабыџьаԥла иҭаҳәҳәо, бӷьы иаҵәала еикәыршоу ашьхақәа рыбжьара, аԥхын аҿар рыбжьы ҭыҩуеит, аус ауеит ахәыҷтәы лагер Аԥсар. Нарҭ Апба иоуп аҿар рзы игәырҿыхагоу алагер аус азыруз. Иара ихы игәалашәоижьҭеи ашьхақәа дырзааигәан, иҭаххеит ахәыҷқәагьы ҭыԥантәи аԥсабара иеилаҳаны бзиа ирбарц. Ҵыԥх иҟаҵан раԥхьатәи ашьаҿа. Сынтәа ҩышықәсоуп Аԥсны ашьхақәа рҿы аспорти агәабзиарахьчара аиҭашьақәыргылареи ирзырхоу алагер еиҿыркаауеижьҭеи, иазыԥҵәоу аҭыԥқәа иаразнак иҭәуеит. Аԥсны аҿар хәҷык ирыгашәа, ашьха рызхара ирымбацызшәа ҳгәы иаанагон абас. Нас ҳгәаанагарақәагьы шиашахазгьы ҳбеит, ҵыԥх аахижьҭеи абри аус ҳаҿуп, ҵыԥх нас апыва абри нас алагер иааҳартыз инаркны, сынтәагьы нас аҽеиҵхра ҳаҿуп. Ҵыԥх абри апрезентациа иҟаҳҵаз нас алагер аартра азыҳәаны, иахьӡи ҳапрезидентгьы нас поддержка бзиа ҳаиҭеит, нас апарламентума, акабинет министрума рызынтәыкгьы иахәаԥшыз, рызынтәыкгьы нас аҵакы еилызкааз, ишаҭаху здырыз, поддержка ҳарҭеит. Палаткақәа рыдагьы аҩнхәыҷқәа ргылара ҳаҿуп, излауала нас аҽеиҵхра ҳаҿуп, ахәыҷқәа ирҭахуп, иргәаԥхоит, ацара рҭахӡам, рызхара ашьха изакәу дырны, аҵакы еилкааны, абас хәыҷӡак иаҳзааӡозар ҳәоуп ҳзаҿу. Ауаҭҳара ахьыԥҿар рацәа еизызгаз Афон Ҿыцтәи аҿартә хеилак Аԥсар аус руеит гәыԥ-гәыԥла, ашәахьа инаркны амҽышанӡа, зынӡа ф-гәыԥк азгәаҭаны ирымоуп. Уи ари аԥхынразы аҵыхәтәантәи ауп. Иааизакны ашьхарахь ихагаланы рыԥсы ддыршьеит 400 инарыцны ахәыҷқәа. Гәыԥк еиднакылоз 75-ҩык иреиҳамызт, зегьы иреиҵбу 10 шықәса ихыҵуазароуп, зегьы иреиҳабу 17 шықәса. Аԥсуаа ркультура, рҭоурых иаҳҵоит. Сыԥсны, стәыла сҭоурых ибзиаӡаны исҵар сҭахуп, алекциақәа бзиа избоит. Шьамҭан ҳааԥшуеит, асааҭ 7-8 азы зарядка ҟаҳҵоит, насгьы ҳахәмаруеит, настольные игры ҳахәмаруеит, чемпионатқәагьы между собой ҟаҳҵоит, нас краҳфоит хынтә, амш азы хынтә краҳфоит. Сара арахь саауп ҩымш. Арахь даара ибзиоуп, иахьа сҩызцәа, иахьӡи, апоход аҿы ицеит, нас сара исылымшаӡеит, арахь саан, амца еиқәаҳҵеит, ҳцәажәон. Алагер иаднакылаз аҿар рымш ҭәын ахҭысқәа рыла, ақәҿеиӷьха рымамызт. Ашьха хыҵырҭа ацетук, аӡи амзы, аџьаратәи аӡхыҽҽа уҳәа рахь аныҟәарақәа рзеиҿыркаауан. Уантә ихынҳәны ианаалак ахыци ахәымпали рыла рдыррақәа аадырԥшуан. Еиҭа рыԥсы шьаны аспелеологиа азанааҭ ала амастер-классқәа рзымҩаԥыргон. Аспорт иадҳәалоу ахырхарҭақәа рыла ахәмаррақәа рхы рыладырхәуан. Аԥсуаа рҵас, рқьабз иазкны хәы змам алекциақәа ирзаԥхьон, ашьхатә ԥҟарақәа рзеиҭарҳәон. Раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа ирылаҳааӡоит ҳара ҳаԥсуара. Ашьха-алԥха ҳамазааит зегьы, иҳазымдыруа даараӡа ирацәоуп, ҳара ҳаиҳабацәа ҳара ҳҟынӡа инаргаз, ҳара игәынкыланы иҳамоу, иахьа еизҳауа аҿар рҟынӡа инаҳгар ҳҭахуп, аиаша шәасҳәап, ҳгәы даараӡа ишьҭыҵит, иаҳҳәоит, ирацәаны проблемақәа ҳамоуп, абызшәа проблема, зҭоурых здыруагьы маҷуп, аха уи иахьынтәаауа уи асистема закәу изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аха еизҳауа аҿар ахәыҷқәа ирҭахуп, ҳара ирызнаҳгар, ҳара иара дырҟынӡа, ргәаҟынӡа инаҳгар, раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы бзиа данубо, иара иныруеит, имнырра ауӡом. Убри абзиабара, абри иҳамоу хықәкыс иҟаиҵаз Нартик Апба, ҳара акоманда, ус аӡәгьы иҳашьҭаӡам, аҭаацәа ҳауп изҳашьҭоу, ҭаацәаныла ианаҳзаалакгьы ахәыҷқәа, есуаха иахьынӡаҳалшо амца еиқәҵаны ҳаидтәаланы ҳаицәажәоит. Ара ажәларқәа рацәаны иҳаман, адыгцәа, асасцәа, Маикоп аҟынтәи ансамбль акәашаҩцәа ҳзааны иҟан мчыбжьык, даараӡа ргәы шьҭаҳхит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар дара иҳабжьаргазгьы рацәоуп, пату иқәҵара, аҳәоу иқәҵара, убри ауп ҳара хықәкыс иҳамоу, убри рызнаҳгар ҳҭахуп ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа идырҳаит аҩызцәа ҿыцқәа, хәылбыҽхала амца ааиқәҵаны, еидтәаланы рыгәҭыхақәа неибырҳәон. Аҵыхәтәан ԥсыуала имкәашакәа шьҭалара ицомызт. Алагер аҿы зыԥсы зшьу ахәыҷқәа ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа ирхылаԥшуеит ааӡаҩцәа, уи адагьы фатәыла-жәтәыла еиқәшәоуп. Аӡәыр амедицинатә цхыраара иҭахозаргьы, хәшәыла еибыҭоуп. Лаура Ханџьан ашьхақәа рҭаара бзиа илбоит. Илбаз, илаҳаз рацәоуп, еиҳарак аҭыԥан илгәаԥхаз аԥсуара иазку алекциақәа роуп. Аԥсуа бызшәа лымкаала дазҿлымҳауп. Сара исыхьӡуп Лаура, исыжәлоуп Ханџьан. Бабатәиу, Лаура? Сара сынхоит Агәыӡара. Ас аԥсшәа бзианы ибзырҵада, иабаԥҵеи аԥсуа ԥсышәала ацәажәара? Сара сырҵаҩы лыхьӡуп Касланӡа Амилиа Ивановна. Ашьхақәа ирымоуп рхатә ԥҟарақәа, урҭ урықәымныҟәар, амашәыр ахылҿиаара алшоит, уахьцалакгьы угәы уҽанызароуп. Уи аганахьала злеишәа зырбааԥсыз алагер иаразнак далырцоит. Ахәыҷқәеи аҿари ирызку алагер Аԥсар иааиуа ашықәс азы иҵегь рыҽдырҭбаауеит. Амшьамба иалху рыдагьы иҟалоит аҩнхәыҷқәа, иааизакны алагер 100-ҩык аднакылартә иҟалоит. Урҭ уажәнатә рыргылара иалагахьеит Аԥсны Ахадара ирзыҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Адгыларагьы рырҭоит Риҵатәи амилаҭтә парк. Аԥсшьара иҵегьгьы амала имҩасырц азы апрограмма иаларгалараны иҟоу рацәоуп, иааиуа аԥхынтәи аԥсшьарамшқәа рҟынӡа ҳәа шәарҳәоит дара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.